Iwekked-d ass n ssebt di temdint n Tizi Wezzu Mass Ḥmed Biṭaṭac, umaray amezwaru ukabar Tirni Iɣallen Inemlayen neɣ le FFS, akken tifra n ccedda n tsertit neɣ la crise politique i tmurt n Lezzayer ur d-tettili ara alamma yella ttifaq neɣ le consensus gar Yizzayriyen. Yerna yenna akken aɛeddi ar tegduda tis snat ara yebnun ɣef ddewla n lqanun d lextyar n wegdud ur d-ittili ara diɣenni ala s tdukli n ṛṛay. Mass Ḥmed Biṭaṭac i d-yewwin awal zdat unmager neɣ le forum des élus ukabar-ines, yenna-d akken iban-d ṛṛay i yetbeɛ ukabar le FFS di tufranin n tselwayt iɛeddan d ṛṛay iṣewben, imi yugi ad d-yekki i tceqquft i yurar udabu. الحل الوحيد لهذه الأزمة لن يكون إلا حلا توافقيا، وأن المرور إلى جمهورية ثانية، جمهورية مبنية على أسس دولة القانون وعلى أساس الشرعية الشعبية، لن يكون إلا عبر توافق وطني من شأنه أن يؤسس لهذه الجمهورية. Uqbel awal-agi i d-yewwi Mass Biṭaṭac, d imḍebber amezwaru ukabar le FFS di lwilaya n Tizi Wezzu, Mass Farid Buɛziz, i d-yewwin awal ɣef yiswi n temlilit-agi. À travers l'organisation de ces forums de la fédération, nous visons de faire de l'élu local un acteur du changement. L'élu est la courroie de transmission entre les citoyens et l'Assemblée populaire locale, d'une part, et entre les citoyens et le parti, d'autre part. En tant qu'acteur politique, l'élu doit savoir jouer sur les deux tableaux sans faire de confusion. Nous visons à faire aussi de l'élu un relais de l'image du parti et des idées du parti. Mass Ḥusin Harun, aselway n l'APW neɣ agraw aɣerfan n lwilaya, yewwi-d i tama-s awal ɣef leqdic n l'APW d iberdan i yettabaɛ d wid i d-yesnulfa akken ad iɛiwen anegmu neɣ le développement di lwilaya. En tant que président de l'APW, je voudrais dire que depuis son installation, depuis son élection, depuis notre installation, nous avons privilégié l'action. Nous avons osé. Nous avons, au-delà des sessions ordinaires, organisé des sessions extraordinaires. L'APW de Tizi Ouzou, chaque semaine, nous avons soit une journée d'études, soit un colloque, soit un séminaire, soit une rencontre. Les portes de l'hémicycle Aïssat Rabah sont ouvertes à tous. L'APW de Tizi Ouzou, c'est aussi les visites sur le terrain, chose qui n'existait pas. Le président de l'APW se déplace dans les villages, dans les communes, en délégation. I tama-s amaray aɣelnaw neɣ le secrétaire national n wufrinen neɣ les élus, Mass Ben Ɛmer, yewwi-d awal i tama-s ɣef cceddat i d-ttemlilen wufrinen neɣ les élus di leqdic-nsen di tɣiwanin. Timlilit-agi i d-ḥeḍren wufrinen neɣ les élus d yimḍebbren n les sections ukabar le FFS, les députés d le sénateur Moussa Tamadartaza, akked inebgiwen yemxallafen, tkemmel s sin isurag i d-yewwin ɣef unegmu neɣ le développement d uselḥu-ines akked ṛṛabul temliliyin i iɛeddan. Timlilit-agi tusa-d d taneggarut gar setta am tigi i d-yellan uqbel i tamiwin yemxalafen n lwilaya n Tizi Wezzu. Ad d-nesmekti kan, akabar le FFS yesɛa azal n 1045 n wufrinen neɣ les élus i tmurt n Lezzayer, gar-asen 275 di lwilaya n Tizi Wezzu, akken yesɛa 27 les députés akked sin les sénateurs. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.